Karena gilir cang nih. Sampai tiga man, empat man, satu man, dua man. Bang Onyo merasa. Bang Onyo ya saja man kéné mani ngaturang bakti di barat ke latihan ini. Apa istilahnya itu ya? Nah, kéto lah. Kéto lah. Oh, Kéto kan kéto punya nah. Ah, iya begitulah. Jangan selalu ngambil keadilan di gedung yang penting nah. Nah, niki jero. Nggih, nggih. Nggih, malu bae, salah pun. Nggih, nggih. Ya. Jangan, tenang, jangan. Sampunang, sampunang. Ini. Ini. Ini terus. Makanya mulang jasa kan, rakan dulu. Oh, patutnya kayak gini saja, toh. Lihat, lihat, dua kecoa gini, toh. Tapi kita luar biasa. Terus, terus. Iya. Astungkara wénten sané mapunia puniki minuman. Nggih, suksma, suksma. Nggih, suksma. Nyak saja. Bolongané bunder sebulat tekad masyarakat. Dalamnya sedalam hati berbakti kepada Tuhan. Lihat, bener, kalau masih bahasa Indonesia. Tadi lah. Tadi lah, kan, bener. Cuman cara untuk dijangin yang bunyinya. Ampura, ampura, tiang ajeng kéné ruang anu. Lo mesti tiang tukang kacangé. Kacang lawang kan jadi timpal tumben ibu rago. Ayo makan, Bu. Kak, ini telapang ini bulan nah. Kak, ayo bara. Nyuh apa deh, Kak? Nyuh bara, Kak. Nyuh bara, nyuh gadang, nyuh bulan, nyuh gading. Bulan. Jamak gambar. Ijuk. Tapi cantik di hati, sing nyidang dia rekam. Cuma hati yang merekam. Semua Ida Batara. Akhirnya mau kita. Nah, monto bo pada bes gedé, nah, ya gedé kan sih. Tenang ya. Nah, pasti. Gerebek-gerebek. Hah? pira?